Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sidang jamaah pengajian Tastafi yang dirahmati Allah. Untuk selanjutnya, ini pertanyaan yang terakhir, karena berhubung waktu kita sangat terbatas. Jadi, ini mohon maaf apabila ada pertanyaan yang Anda kirimkan SMS kepada kami, tidak sempat kami membacakan kepada Abu. Pertanyaan yang terakhir kepada Abu. Abu yang mulia, bagaimanakah hukum i'adah salat duhur setelah melaksanakan salat Jumat? I'adah salat duhur setelah melaksanakan salat Jumat. Dan bagaimana hukumnya seorang makmum yang membaca surah Al-Fatihah di dalam hati, yang cuma mengiringi dengan bacaan imam saja? Apakah salatnya sah ataupun tidak? Terima kasih. Terima kasih. Nyoe sesuai dengan pertanyaan, hukum i'adah salat zuhur sesudah salat Jumat. Nyoe tabicara hukum secara teori, bukan praktek di lapangan. Ka lagée bunoe nyoe, antara syariat ngon tarekat. Teori jih lagée nyoe. Hukum seumayang zuhur sesudah sembahyang Jumat tergantung kepada zan perorangan. Kon untuk jamaah, perorangan. Karena antara satu sama lain boleh berbeda zan. Meunyoe tayakin ka sah Jumat, hareuem seumayang leuhô. Nyang kheun han item keu meumandum, perorangan kan? Sidroe ureuëng yakin ka sah Jumat, sidroe ureuëng teuk hana. Nyan juga, nyan nyang hana laén huköm. Nyang ka yakin sah Jumat, hareuem seumayang leuhô. Sidroe ureuëng teuk yakin hana sah, wajéb seumayang leuhô. Sidroe ureuëng teuk syek antara sah deungon hana, sunat seumayang leuhô. Mangat kan? Nyang masalah di lapangan, nyang keu lôn peugah nyoe teori, watée tapraktek, terserah menurut masing-masing. Nyang keujeuet, le that teumpat-teumpat nyang geu-i'adah leuhô tinggai dua boh su, laén ka tereubang mandum. Karena memang terpulang kepada individu masing-masing. Nyang ka yakin sah, hareuem seumayang leuhô, yakin hana sah, wajéb seumayang leuhô, ragu antara sah deungon hana sah, sunat seumayang leuhô. Teuma na saboh kunci. Jameun masa Rasulullah, sedemikian luwah kota Madinah, sipat sagai seumayang Jumat di Masjid Nabawi. Sehingga na ureuëng nyang berpendapat agak ekstrem sedikit. Harus lagée basa Nabi nyoe. Hanjeuet le-le teumpat seumayang Jumat dalam saboh wilayah nyang rayeuk lagée kota Madinah. Nyan tadong bak peundapat geuh nyan jinoe ka muploh kan? Ka muploh. Muploh boh teumpat seumayang Jumat dalam saboh keucamatan. Hana sunyi huköm i'adah daripada sunat. Tadong bak peundapat hanjeuet ta'adud walau hajah. Sedangkan jinoe keujadian ka ta'adud. Hana sunyi i'adah Jumat daripada sunat. Peulom meunyoe ka ta'adud kon kadar hajat lé. Meunyoe meuhajat, lhée boh ka limong boh inoe meuseujid. Ya. Nyan kheueh kunci jih lagée nyan, yakin sah Jumat hareuem, i'adah leuhô, yakin hana sah wajéb, ragu sunat. Di lapangan nyan terserah masing-masing. Fatihah dalam seumayang adalah rukun qauli. Rukun qauli taklok bak sama', nyan basa kitab. Na muphom? Barô glah keu rukon, meunyoe rukon qauli, beudeuh dideungoe lé punyueng droe teuh. Tabaca sesuatu beudeuh dideungoe lé punyueng droe teuh geukheun sir. Deuh dideungoe lé kiri kanan dua droe ureuëng, nyan ka jihar. Deuh lagée nyoe su jiôh keudeh, rafa'. Jadi, nyang geularang dalam ibadat rafa'. Meunyoe jihar, geuyue kadang-kadang. Bahkan meunyoe bak talbiyah, keu ureuëng agam geuyue rafa'. Labbaik Allahumma labbaik, nyang bék rayeuk su ureuëng inong. Berarti seorang makmum geuikuti Fatihah imam, tapi dalam hatinya gohlom na rukon qauli. Geubaca jeuet sigoe ngon teungku imum, tapi huköm jih meukruh apabila deuh geudeungoe keudroe bacaan gobnyan. Seulama hana deuh, itu tidak dikatakan bacaan, gurisan hati, imeututoe até. Hana deuh bak punyueng. Meunyoe ka deuh bak punyueng, nyan ka geukheun qara'a, membaca. Jadi bék taingat Fatihah dalam até, hana geukira baca, hana sah Fatihah karena hana rukon qauli. Rukon qauli taklok bak sama'.